الحمد لله. الحمد لله الملك الحق المبين، الذي حمانا بالإيمان واليقين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم والحمد لله رب العالمين. Sining ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae pada hadir, yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, asukkurukeng lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ri lalenna iye essoe, pada engkaki tarimai pangobbina Puang Allah Ta'ala, hayya 'alas shalah. Pada laoki mai naripatettong riasengnge sempajang. Alhamdulillah, nasaba acaddio riongeng. Engkaki tarimai iyaro pangobbina Puang Allah Ta'ala hadere ri lalenna iyewe onrongnge. Apalagi hari ini adalah hari 10 Muharram, hari Asyura, nasitujuangngi esso Juma. Esso Jumae esso kaminang malebbi ri lalenna tassiminggue. Onro lebbirenna iyero esso Jumae, sitaggattungengngi sibawa sempajang Jumae. Benengngi engka sumpung lolota de' nahadere ri lalenna iye masigie melo makkejuma. Benengngi napahangngi alebbirenna riasengnge esso Juma nennia sempajang Jumae. Na de' nanulle hadere ri lalenna masigie, pasti sappa tau, nainappa nafagaji, nainappa nasuro tiwi iyae alena lao ri masigie, sarekkuammengngi nahadereki riasengnge sempajang Juma. Onro pentinna, onro alebbirenna, onro egana barakka nataro Puang Allah Ta'ala ri lalenna sempajang Juma. Karena di pada hari kemudian, engka tau ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, de nengka napegau riasengnge ibadah haji tempona tuwo ri lebo'na iye tanae. Engka tau matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, de nengka napegau riasengnge ibadah pun umrah, lao sapui Baitullah di tanah Mekah, tetapi tempona yukka catatan amala'na, lailolongengngi. Ternyata si fulan engka catatan haji pura napegau, engka catatan umrah pura napegau. Magi nengka catatan haji pura napegau, magi nengka catatan umrah taroki ri lalenna catatan amala'na? Ternyata iyero tempona tuwo ri lebo'na iye tanae, de nengka naleppa, de nengka naalpa pegau riasengnge sempajang Juma. Al-jum'atu hajjul fuqara, naiya sempajang Jumae saisai pakkasiwiang hajji ri sesena tau pakkere'e, ri sesena tau de nulle sapi Baitullae. Maka upasakki sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, anak-anakku iya maneng. Apapun kondisi kita, sesulit apapun dan sesibuk apapun kita, aja lalo gaga carobiangngi iyero riasengnge sempajang Juma. Onro pentinna iyero riasengnge sempajang Juma, anre gurutta almarhum Kiai Haji Yunus Martang, namakerroangngi isalai kampongnge narekko esso Jumai, magai nakketaurengngi de ammana ko leppang massempajang Juma ko lalengnge. Di satu sisi ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, engka tau melo mewa siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala. Saba ri esso ri monri siruntu mitu, Pak, Puang Allah Ta'ala. Engka tau melo mewa siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke melona mangolo lo mewa siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala. Laiwali watakkalena naipabboko sarekkuammengngi de'na siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala. Laiwali watakkalena sarekkuammengngi de'na siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala. Niga tau mappakkero sining tomatoa malebbiku engka hadir? Tau riwerengnge umuru malampe ri Puang Allah Ta'ala, riwerette adisi-disingeng ri Puang Allah Ta'ala, tetapi taddampengka namo celle-cellenna ko masigie melo makkajuma, de'to nengka mubba, adampa-dampaki, namo meloki mewe siruntu Puang Allah Ta'ala ri esso ri munri, de'to napasiruntuki malaika'e, lebbi-lebbi paha meloe tama ri lalenna surugana Puang Allah Ta'ala. Onro pentinna riasengnge sempajang Juma. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Bulan ini adalah bulan Muharram, hari ini adalah hari Asyura. Ri lalenna kaidana bahasa lae, Muharram artinya adalah bulan haram. Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyar. Karena majeppunna engka 12 uleng napancaji Puang Allah Ta'ala, dari 12 bulan itu engka uleng haram, uleng malebbi ri lalenna bahasa Ogita idi Ogie. Salah satu di antaranya adalah bulan Muharram. Muharram artinya adalah mulia, malebbi. Uleng malebbi iyaro riasengnge bulan Muharram. Onro lebbina iyaro riasengnge bulan Muharram, naccangngi Puang Allah Ta'ala to mammusu ri lalenna bulan haram, bulan Muharram. Naccangngi Puang Allah Ta'ala to mappaccolo dara ri lalenna bulan Muharram. Yasengnge mappaccolo dara ri lalenna agamata, naccakki mammusu. Gangkanna tempona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko bulan Muharrangngi, de'na wedding tauwe mammusu. Ipodabbalia dampa-dampaki de jolo to mammusu, labe'pi bulan Muharram, baru berperang lagi. Yaccakki mappaccolo dara. Maderrini idi Ogie salah paham ya. Makkeda narekko bulan Muharrangngi, de'na weddikki mappaccolo dara. Akhirnya de'na gaga melo lele bola barunna, saba de'na weddikki naseng maggere sapi, maggere bembe. De'na weddikki mappabotting, nasaba de'na weddikki mappaccolo dara. Tania iyaro namassu. Yasengnge mappaccolo dara naccakki Puang Allah Ta'ala sisala-sala iyaro bulan Muharram. Jadi narekko engka passasa sibawa bali bolana, narekko tamai bulan Muharram aja lalo tassasa jolo. Aja lalo tasisala-sala mabbali bola, aja lalo tasisala-sala massumpung lolo, aja lalo tasisala-sala mabbali galung, mabbali dara, aja. Iyanaro nakkattai melo ipakalebbi ri lalenna bulan Muharram. Tania iyaro makkeda de'na weddikki mappaccolo dara naccakki maggere olokolo, tania iyaro makkeda naccakki mappaccolo dara untuk, naccakki maggere sapi untuk misalnya mappabotting dan lain sebagainya. Tania iyaro. Naccangngi agamata sisala-sala ri lalenna rekkoro ulengnge bulan Muharram. Lewa topi je tidi saisanna sumpung lolota. Yetona narekko bulan Muharram nasengngi bulan panas, bulan mapellai, gangkanna sisala-sala. Mapella mettoji tu naseng ulengnge makkukkue bulan Muharram. Nasituju topi ompona uleng Muharram. Addampa-dampa kita nyengero namasuk agamata. Aga pale nakkeloreki sipakalebbi ri lalenna bulan Muharram. Kemudian masuk hari Asyura, 10 Muharram. Magi ero 10 Muharram? Akkoniro riasengngi hari kemenangan, hari asukkurukeng. Biasa tu idi ogie, mabbuburuki. Ya. Iyaro riasengnge buburu ri lalenna 10 Muharram, tania ade. Aga pale? Iyaro mabburue 10 Muharram engka memangngi tempona pangulutta Nabi Nuh. Pammula Nabi Adam, Nabi Idris, depa gaga tau mannasu. Kemudian datang Nabi Nuh, depa nannasi tauwe. Kemudian terjadilah banjir bandang itu, tempona tellengngi lino, nigami bawang salama, iyami salama menre'e ri lofinna Nabi Nuh. Metti wai'e, tempona metti wai'e. Tanra asukkurukenna pangulutta Nabi Nuh, malai berre, mala toi biji-bijian. Mulle ko kampota makkedaki kacang ijo. Mala toi gandum. Yang keempat, mala toi kacang. Oke, kampota wedding jaji makkedaki canggoreng ya. Eppa nala. Eppa nala. Iyana eppae bahang inasuni mancaji bubur. Magi to nagenna pitu? Pake wai, pake perasa, golla ko idi ogie. Campuran-campuran daun-daunan, gennai pitu. Makkedani Jawae, bubur tujuh rupa, kececceni idi ogie makkedaki bubur pitung rupa. Ini adalah sejarahnya. Berasal dari apa yang dilakukan oleh Nabi Nuh. Tempona sukkuru, salama'i, salama'i pole ri lempe'e ri wettuero. Karena kesyukurannya, karena kesyukurannya, iyenaro napanrengengngi pengikutna, sahabat-sahabatna, Nabi Nuh, tanra asukkurukenna. Maka de'na marigaga ipegau iyero, de'na marigaga. Karena itu adalah merupakan sunnah kepada sunnah akkaceratta lao ri pangulutta Nabi Nuh sebagai tanra asukkuruketta. Asukkurukeng aga? Asukkuruketta salamaki. Makanya, makanja ladde iyero ipegau ro, mappanreki narekko 10 Asyura, narekko malebbi kassippa, narekko ibukangngi tanda asukkuruketta ri lalenna rekko essoe. Karena siaga egana Nabi, akko manenni 10 Asyura passalama ri Puang Allah Ta'ala. Pangulutta Nabi Yunus, wisseng maneng itu caritana, yappeangngi tama ri lalenna tasi'e, laiyanre ko balewe, laiyanre ko balewe. Makkeda to fanritata, pallu sussana na pangulutta Nabi Yunus ri wettuero. Dia berada di dalam perut ikan. Yang kedua, tanga benni nengka ri lalenna babuana balewe. Yang ketiga, iyaro balewe ri lalenna tasi'e. Secara akkaleng, secara akkaleng degaga mungkin tuo. Ressa ri yase'na ressae, tellu lingkarang nainappa wedding salama. Agani nabaca pangulutta Nabi Yunus, iyana makanja ladde ribaca narekko engka sussata, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Iyaro nabaca pangulutta Nabi Yunus, ko engka sessata, iyaro tabaca. Engka inretta, iyaro tabaca. Engka inretta cia leppa, iyaro tabaca. Malomoi akkidalleta Puang Allah Ta'ala. Engka lasatta, takarawe iyaro lasatta nainappa toni tapannennungeng baca iyaro. Tega lebbi matanre sussata naiya sussana Nabi Yunus ketika berada di dalam perut ikan. Iyaro nabaca. Akhirnya, tepat 10 Muharram, ipessu'i pangulutta Nabi Yunus pole ri bale. Jadi, iyanaro tapakkuli-kuli baca, terutama iya essoe 10 Muharram, engka maneng je tu sussata, engka maneng sussata. Engka maneng lasatta, engka maneng. Makanya perbanyak membaca zikir yang diajarkan oleh pangulutta Nabi Yunus yang disebutkan di dalam Al-Quran. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Selanjutnya, ri lalenna bulan Muharram, isunnakekki mappuasa pada tanggal 10 dan 9 Muharram. Labe ero wenni, hari ini adalah hari Asyura. Magi to mappuasa? Nasaba akkaceretta lao ri pangulutta Nabi Musa. Iyaro Nabi Musa, narekko 10 Muharram, mappuasai. Mappuasai nasaba sukkurui salama pole ri pasukanna Fir'aun laknatullah melo mpuno. Gangkanna mappuasai. Irippaki bicarai. Ipirippaki bicarai. Makkeda idi iyaro rupa tauwe, terutama idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko meloki makkace ri essona 10 Muharram, pamegai sukkuru'ta, pamegai sukkuru'ta. Pamegai sukkuru'ta. Sitaukki naleng Puang Allah Ta'ala wettu maccenne egana pappedalle nawerekki Puang Allah Ta'ala, mulai dari umur, abisi-bisingetta, pakkitatta, parengkalingatta, wija-wijatta, sompung lolota, dalle maneng ero. Na agani nellau Puang Allah Ta'ala lao idi? Iyamiro nellau Puang Allah Ta'ala, ipamegaiwi sempajatta, ipakanjaki sempajatta. Iyamiro nellau. Megapo tu sumpung lolota wae sukkuru'na, anak. Uduppai 100 karung gabah, sukkuru'na, sukkuru'na. Lilana toni makkeda sukkuru'na, nakia de nassempajang. Sukkuru'na wae ringke siddi anoreta, sukkuru'na parakkai pegawai anoreta. Lilana mi toni makkeda sukkuru'na, nakia de nassempajang. Tania to sukkuru iyaro, tania to sukkuru, kanenna-nennamu. Aga nellau Puang Allah Ta'ala, assempajakki. Sempajang lima wettu tafaressai. Magamoro. Iyamoro jolo iparessa wajie. Narekko makanjani wajie, alhamdulillah. De nengka tuba ko masigie, lao lalo ko masigie. Narekko pale makurang sunna-sunnata, tatambaiwi. Iyaro iparessa jolo sempajatta. Sempajangnge jolo iparessa. Narekko purani iparessa sempajangnge, iparessai magamo teppe'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro melo nakkutana Puang Allah Ta'ala, iyaro de napaja naparengngerangki Puang Allah Ta'ala teppe'ta. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Naccakki mate Puang Allah Ta'ala narekko de nadibola teppe'e ri lalenna atie, ri lalenna lanrone. Naccakki mate. Nulle makkedaki, "Weh, alhamdulillah, ya mateppe'ka." Salama naro, salama naro. Tetapi iya adanna Puang Allah Ta'ala pabbettuanna malampe, namasakka. Seakan-akan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Embo, aja mumate narekko de naselesai urusanmu ko lino." Engka gaganna tauwe pura mala aja mumate narekko de mupalisui. Narekko engka tanana tauwe pura mesa, aja mumate narekko de pura muparewai. Engka tau pura mugau bawang, aja mumate narekko de pura melo addampeng. Narekko engka inremmu, aja mumate narekko de muajai. Narekko engka tau pura mupabele-bele, aja mumate narekko de pura siaddampeng-dampengeng. Aga katana? Nasaba narekko to mate, yantarani tama kuburue, engkani mantarai, engkani keluargana, waramparanna yantarakeng. Tamata kuburu'e, jaa malakani. Datanglah dua malaikat. Engkana dua malaikat takkappo. "Man rabbuka?" Niga puammu? Aga nakkutanang sininna miyappunnaiye. Sininna kedo-kedota ri lebo'na tanae, sininna jama-jamatta ri lebo'na tanae, iparessa manengngi. Nasiaga ke tana riparessa? Pitungngesso pitungngenni, nengngero riasengnge sesso siwenni ri lalenna kuburu'e, 500 taung ri lebo'na tanae. 500 taung kali pitu. Ettata melo paressa ri lalenna kuburu'e. Maka narekko de' to maningi ri lebo'na iye tana, dampa-dampaki. Engka nengka sewwa wettu ri lalenna kuburu'e to masessa. Narekko de' to maningi ri lebo'na iye tana, dampa-dampaki. Nagami wedding tulukki, Allahu Akbar, Sempajatta mi bawang wedding tulukki. Makanya taparessai sempajatta nangnge. Makanja moga sempajangnge, magamo sempajatta, sukkuru moki ga, dan lain sebagainya. Maka kesimpulanna ri lalenna iye wettue, hadirin yang dimuliakan Allah, sitaukki makkalipu pada bulan Asyura, pada hari Asyura. Papatanrai sukkurutta lao ri Puang Allah Ta'ala, pafaressa-ressa toi aleta maga moro pakkasiwiatta, terutama sempajatta. Tania tokki ga tau rogi, pena lao assoe, pena i makura pakkasiwiatta. Pafaressa aleta. Narekko tania aleta paressa aleta, tidak mungkin tau laing lo paressangki. Parana-rana ya aleta. Apalagi narekko liwa'ni, nalebbini umurutta pole 40, tafaressa aleta, tafaressa. Macawe'ni yang ujie naiya ipolei. Maka taparessa aleta. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, iyana rapi-rampengki. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum ma fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbal minni minkum tilawatahu innahu huwas samiul